Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today we're gonna talk about the second lecture about the production of speech sound. محاضرتنا اليوم هي المحاضرة الثانية إصدار أصوات الكلام. All the sounds we make when we speak are the result of muscles contracting. يعني هنا جميع الأصوات اللي نصنعها واللي نتكلمها عندما نتكلم تكون النتيجة نتيجة لشنو؟ تكون نتيجة للتشنجات العضلية، يعني contracting muscles contracting. فهنا هاي النتيجة the muscles in the chest that we use for breathing produce the flow of the air that is needed for almost all speech sound. يعني هذني العضلات في الصدر chest that we use اللي نستخدمها for breathing، اللي نستخدمها للتنفس produce the flow of the air. شنو؟ تصدر إنه مجرى الهواء that is needed for almost اللي حتى إحنا نحتاجه إنه في إصدار معظم الأصوات. هنا after passing through the larynx the air goes through that what we call the vocal tract. راح يمر الهواء بعد ما يمر بالحنجرة، الهواء يذهب وين؟ إلى الvocal tract. الvocal tract راح which ends at the mouth، يعني هنا فتكون راح يكون بالoral cavity والnasal cavity. هذا كل ما موجود هنا. الارتكوليترز أعضاء النطق articulatory phonetics هنا. فهذه العملية هنا لازم توضحوها، يعني إنه الأصوات اللي نستخدمها هي نتيجة تدفق الهواء. الهواء المتدفق نستخدمه في إنتاج جميع الأصوات الكلام، وراح يكون هذا الصوت بعد ما يمر بالحنجرة راح يمر بالتجويف الأورال كافيتي and nasal cavity، بالتجويف الأنفي والتجويف الفمي. The first articulator is pharynx. The pharynx is a tube which begins just above the larynx. It is about 7 centimeters long in women and about 8 centimeters in men. هذا التعريف مالت الفارنكس اللي هو البلعوم، يعني هو أنبوب يبدأ أعلى الحنجرة. هذا وياه موجود الفارنكس، هذا وياه هذا الأنبوب، هذا الفارنكس هذا وياه. هنا تكملة التعريف هنا بعد ما نذكر إنه هو 7 سنتيمتر عند النساء و8 سنتيمتر عند الرجال، راح يكون هنا عندنا راح يتقسم شنو هنا يعني divided into one part، يتقسم إلى جزئين. الجزء الأول راح يكون the back of the oral cavity، خلف التجويف الفمي oral cavity، and the other being to the beginning of the way through the nasal cavity، والجزء الثاني راح يروح للنازل cavity. هذا تعريف الفارنكس البلعوم والأشياء المهمة به. نجي إلى السوفت باليت هو نفس الفيلم، يعني إذا إجا سوفت باليت أو فيلم راح يكون نفس التعريف. التعريف راح يبدي من كلمة allows، لكن هو أنا راح أعبر عنه بإت، فراح يكون it allows air to pass through the nose، يعني يسمح للهواء يمر خلال الأنف and through the mouth، يعني هو شنو؟ هو يسمح للهواء بالمرور من الأنف ومن خلال الأنف ومن خلال الفم. هاي أهميته. بعدين وين نروح؟ نروح هنا the other important being about the soft palate. طبعا هذا اللي ما ذكرته هذا ما يعني ما مطلوب. The other important thing about soft palate is that is one of the articulators that can be touched by the tongue، يعني هو واحد من الأعضاء المهمة، أعضاء النطق المهمة اللي نقدر نتحسسها أو نلمسها بواسطة اللسان. زين،
هنا الأصوات اللي ننتجها من خلال اللسان هو المحور المشترك بكل إصدار أصوات الموجودة. فهنا الفيلر الأصوات الناتجة من when the tongue touch the soft palate or velum هو نفسه. فتعريف الفيلر هي شنو؟ consonant we make when يعني هنا the sound يعني اللي هي consonant that we make when the tongue is in contact with the lower side of the soft palate and we call that velar consonant اللي هي ك و ج. هذا تعريف الفيلر. يعني هنا صارت عندنا 3 تعاريف soft palate velum velar. بالإضافة تقدروا تضيفون نفس التعريف وتذكرون أن الفيلر هي الأصوات اللي ناتجة إنه اللسان يكون بالارتباط أو يلمس lower side of the soft palate يعني الجانب الأسفل من soft palate. The hard palate is often called the roof of the mouth. hard palate نفسه إذا قلنا hard palate أو قلنا the roof of the mouth فهنا شنو ميزته؟ يقول we can feel its طبعا هنا we لأن احنا راح نتكلم عن نفسنا not just about you you can feel its smooth curved surface with your tongue يعني تقدر تتحسس السطح المتعرج هنا تقدر تتحسس السطح مالته بواسطة اللسان. زين هنا البلت الأصوات الناتجة عن اللسان إنه يلمس الهارد بالت شن هن؟ قلنا اللسان هو محور مشترك بين كل التعاريف بين كل أعضاء النطق. زين هنا راح نقول البلتل شنو تعريفه؟ consonant made with the tongue close to the hard palate is called palatal. وشنو هو الصوت؟ هو ي like in yes yes is palatal. This soft palate and this hard palate and this pharynx. Yes. After that, we move to alveolar ridge. Alveolar ridge is between the top front teeth and the hard palate. You can feel its shape with your tongue, its surface really together. طبعا هنا alveolar ridge هنا is a very important it is between the top is very important and is between the top front teeth and the hard palate. You can feel its shape with your tongue. هذا المطلوب من عندها من التعريف. After that we move at the end راح ننتقل حتى نكمل التعريف والأشياء المهمة اللي موجودة باللهات. فهنا sounds اللي هي alveolar اللي هن الأصوات تشبيه هذني راح نقول sound made with the tongue touching hair يعني touching hair منو؟ الأصوات اللي يكون اللسان يلمس أكيد الalveolar ridge اللي هي اللهات اللي هي مثل شو؟ ت د ن نصيحن alveolar. After that we move to the tongue اللسان. The tongue is a very important articulator. The tongue is a very important articulator and it can be moved into many different places and different shapes. طبعا هذا تعريفه and it is usual to divide the tongue into different parts. There are 5 parts of the tongue. They are راح نشوفن شنو الأنواع مالتهن. هنا الأنواع للسان تكون tip blade front back and root. هذني اللي هن تقسيمات اللسان. After that we move to the teeth. الأسنان العليا والسفلى. طبعا هنا توضيح اللسان هو من أكثر أعضاء النطق أهمية وأنه يقسم إلى عدة لأنه هو ليش أكثر الأعضاء النطق أهمية؟ لأنه ينتقل لأماكن مختلفة بوضعيات مختلفة ويتقسم إلى tip blade front back and root.
The teeth upper and lower الأسنان العليا والسفلى are usually شان هاي تركوها تلقائيا only the front of the mouth immediately behind the lips. زين هاي الأشياء المهمة. بعدين نقول the tongue is contact with the upper side teeth for most speech sounds made with the هنا تعريف طبعا هذا كله خاص بالتيث. بعدين الأصوات الدنتال شنو تعريفها؟ تعريفها sounds made with the tongue touch the front teeth such as هنا طبعا نفس هندني اللي هنا الدنتال الث and the الدنتال الأسنان الأصوات الأسنانية اللي تكون إنه اللسان هنا contact هنا touch the front teeth راح يلمس الأسنان الأمامية. فهنا راح شو نسميهن الأصوات dental. هاي dental. فالdental هن منهن th and the. After that we move to the lips. The lips الشفاه. The lips are important in speech. هي مهمة جدا في النطق. They can be pressed together. نقدر يعني نضغطن واحدة على الثانية when we produce the sound p and b. جربوا تنطقون p b راح ينضغطون على بعض. Brought into contact. طبعا هاي حركات المختلفة الوضعيات المختلفة للشفاه. Brought into contact with the teeth as in the راح تكون شنو brought into contact راح تتصل بالأسنان. or rounded راح تكون مدورة to produce the lips shape for vowel u راح تكون مدورة sound in which lips are contact. طبعا هذا اللي شنو البايليبيال. أصوات البايليبيال منها تعريفهم sounds in which the lips are in contact with each other are called bilabial. الأصوات اللي يكون نتيجة ارتباط أو تواصل أو احتكاك الشفاه ببعضها نصيح لهن بايليبيال. البايليبيال هن ب ب م. بس اللابيودنتال الأصوات نقول الكونسوننت ذوس consonant ذوس lip to teeth contact يعني تكون الشفاه مع الأسنان محتكة called labiodental. اللابيودنتال هن ف and the labiodental. That is all. I hope my explanation is clear for you. Write below if you are understanding in this way. يعني كتبوا لي تعليقاتكم إذا كان الشرح بهالطريقة يعني واضح لكم. I hope everyone is understanding me and my pronunciation is very clear for you. See you soon. Have a great day and write comment after to tell me about this lecture. See you soon.